No se trata del poema del hombre y su vida, la mentida, la herida, la consentida vida ya ganada y ya perdida y ganada otra vez. No se trata del poema y sí del hambre de vida. El ávido pulsar entre constelaciones y enredos, entre deseos. Algunos viajan, van a Nueva York, a Santiago de Chile. Otros se quedan en Rúa de Alfadega, detrás de mostradores y ventanillas. Todos te buscan, haz de vida oscuro y claro. ¿Qué es más que el agua en el césped, que el baño en el mar, que el beso en la boca? Más que la pasión en la cama. Todos te buscan y solo algunos te encuentran. Algunos te encuentran y te pierden. Otros te encuentran y no te reconocen. Y hay a los que se pierden por encontrarte. Oh desatino, oh verdad, oh hambre de vida. El amor es difícil, pero puede brillar en cualquier punto de la ciudad. Y estamos en la ciudad bajo las nubes y entre las aguas azules. La ciudad, vista desde lo alto, ella es fábil e imaginaria. Se entrega entera como si estuviera lista. Vista desde lo alto, con sus barrios y calles y avenidas. La ciudad es el refugio del hombre. Pertenece a todos y a nadie. Más, vista de cerca, revela su turbio presente. Su encarnación de pánico, las personas que van y vienen, que entran y salen, que pasan sin reír, sin hablar, entre silbidos y gases. Ah, la oscura sangre urbana, movida por intereses. Son personas que pasan sin hablar y están llenas de voces y ruinas. ¿Eres Antonio? ¿Eres Francisco? ¿Eres Mariana? ¿Dónde escondiste la verde luminosidad de los días? ¿Dónde escondiste la vida que en tu mirada se apaga apenas se enciende? Y pasamos, cargados de flores ahogadas, pero adentro, en el corazón, yo sé, la vida late. Subterráneamente, la vida late. En Caracas, en Harlem, en Nueva Delhi. Bajo las penas de la ley, en tu pulso, la vida late. Y es esa clandestina esperanza mezclada con la sal del mar que me sostiene esta tarde, asomado en la ventana de mi cuarto, en Ipanema, en América Latina.